Ацы урссӕн ма фенут. Ахӕм сӕн Словакимӕ Чехиеттӕмӕ никуы и. Иу хатт ма ахуыдтой дегустацимӕ. Гъемӕ бадтыстӕм ӕхсӕв-бонмӕ. Ӕмӕ райсомӕй словактӕ сӕхицӕй ӕппӕлын байдыдтой. Ахӕм сӕм нӕй, ахӕм. Мӕ сын загътон, ӕз ирон лӕг дӕн ӕмӕ хъуамӕ иннӕ аз сымахӕй хуыздӕр сӕн скӕнон, ме скодтон. Зӕрдӕйӕн ӕхсызгон дӕр мӕнӕ куыд бизнес, афтӕ стыр пайда дзы нӕй, фӕлӕ адӕймаг хъӕуы куы райгуыра, ӕмӕ йӕ фыд колхозы хицау куы уыди, уӕд уӕд адӕймаг хъуыды кӕны ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕронд здӕм фӕстӕмӕ здӕхын байдайы. Цал гектара у 90. Дӕсмӕ цыппар гектар. Нӕхӕдӕг сӕ ныссагътам, нӕхӕдӕг. Зын куыст у, тынг зын куыст у. Мӕнӕ сырхсӕнтӕ Кабернет Савиньон, Мерлот, стӕй Алибернет. Словакийы Алибернет тынг хорзӕй, тынг, тынг хорз сӕнтӕ кӕнынц. Ӕмӕ алы выставкӕйы дӕр Венӕйы уа, Парижы, Мадриды, Германийы, Китайы, Японийы сызгъӕрин медалтӕ райсынц. Бирӕ, бирӕ, бирӕ дзы. Мӕнӕ, мӕнӕ хай у Вена. Бирӕ медалтӕ дзы. Мӕнӕ ма кӕс, хӕдон сты иууылдӕр сызгъӕринмӕ ӕвзист медалтӕ выставкӕтӕй. Мӕнӕ хай у Париж, хай у Вена, хай у Мадрид, хай у Германии, мӕнӕ хай у Японии. Алы рӕтты дӕр медалтӕ. Ӕмӕ адӕймаг исты куы кӕна, уӕд ӕй бӕлвырд кӕнын хъӕуы. Сахуырманӕгӕй ахӕм сӕн кӕнынмӕ мах дӕр Ирыстоны саразӕм ахӕм сӕн. Раст бынӕтты нӕ садзынц. Ӕртӕккӕ дӕр хъавынц садзынмӕ, фӕлӕ мӕздӕгтеты садзынц. Мӕ уым рагӕй-рӕгмӕ дӕр рагӕй-рӕгмӕ дӕр зади, фӕлӕ хорзӕн кӕм у, уым хъуыды дӕр ничи кӕны. Хорзӕн та у мӕнӕ кӕрдзыны рӕгътыл. Сӕнӕфсир уазалӕй тӕрсгӕ кӕны. Ӕмӕ, ӕмӕ о, нӕ рӕгъӕддӕр нӕ кӕны, стӕй йӕ уазал ацахсынмӕ басийы. Ӕмӕ уый фӕстӕ фесӕфти, басыди мӕ фесӕфти. Йе рӕгътӕй та уазал афтӕ йӕхӕдӕг цӕуы, самоходом цӕуы мӕ ӕдде вӕййы. Вот это, видите, вот это эмблема наша. Это осетин в танце.